Halo, kali ini saya akan kasih tips tentang cara menghilangkan batuk yang membandel. Pas batuk, pasti malamnya susah banget untuk tidur ya. Udah coba obat batuk yang generik, yang herbal, yang minum ini, yang minum itu, tetap aja masih batuk. Dan akhirnya tuh bisa reda cuma karena ini nih, air panas sama minyak but atau sekarang diganti namanya jadi minyak herbal sinergi. Caranya, siapin air panas, suam kuku, terus tetesin tuh minyak but-butnya ke airnya, 3 tetes aja, jangan banyak-banyak karena rasanya nggak enak. Minumnya sebelum tidur ya, biar bisa istirahat sampai pagi, karena habis minum ini nggak bakal batuk lagi sampai pagi, insya Allah, amin.